The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi patapita masiku osalankhulana chifukwa chakutang'anidwa ndi nkhani za kumunda. Amalawi makhala mukuimba mafoni kufunsa kuti kodi the DC ali kuti. Ndafuna ndikusimikizireni kuti ine ndilipo ndipo sindimafoka, sindikutopa kuyima pa chilungamo, kumwaza chilungamo popanda kuyang'ana nkhope. Amene zikumpweteka zimupweteke, iye amene akukondwera nazo akondwere nazo. Koma ine sindimagawa maswiti, kung'alula. Lero tili ndi nkhani zazikulu zikulu zopita ku boma la Malawi. Zili ndiwo wa boma azimvesese madandaulo a Malawi okapena asawamvese. Nkhani yoyamba ndiyokhuzana ndi ganizo la boma lokweza tologeti kuyambira pa 1 January. Komanso nkhani yachiwiri ndiyokhuzana za chibwana zimene zikuchitika ku makhoti kwathu kuti anthu olemera azingopasidwa bero. Komanso kwayambika system ina imene akunena kuti awo anamangidwa kale ndiye musawamangeso. Posachedwa pompano kuno ku Malawi kukhala constitutional crisis. Funso nkumafunsa kuti kodi Malawi muno muli attorney general? Malawi muno muli Malawi Law Society nanga Chief Justice ni majaji akuziona zochitikazi? Nanga inu aboma ku polisi wankulu amene mmayang'anira za milandu mukuiona anomaly? Nanga inu aphungu aku nyumba ya malamulo komanso inuyo ma ministers mukuziona zimene zikuchitika ku makhoti? Chifukwa zimene zikuchitikazi pa dziko lapansi sizinayambe zachitika ponse kunena kuti munthu aphe munthu koma kupita naye ku khoti ndukanena kuti amene iyi musamumangeso ya chifukwa anamangidwapo kale. And what is the role of the Attorney General? Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndikukumbuseni inu aboma kuti munayambisa programu yabwino kwambiri, programu yoapasa anthu fetereza osika ntengo, programu yogawa chimanga. Koma monga mmene ineyo ndakhala ndikunenera ndikulandira mafoni ochuluka kuchokera zigawo zonse, kuchokera ma district onse. Programu imene iyi akunjoya ndi mavenda, akunjoya ndi mafumu, akunjoya ndi aklariki, makapena alangizi aku agriculture. Programu imene iyi munaipanga kuti anthu osauka apezeko kenakache apeze matumba awo achimanga. Koma zikupezeka kuti madera ambiri even mafumu amene akumakhala nawo ndandanda omakatenga popanga nawo za chinyengo ndikumakatenga fetereza uja kupakana ena kumafika size yomalanda anthu. Ndipo izizi akumapezeka kuti maina terekeze kuti amuzimo apezeka kuti maina analembedwa 100 koma kumapezeka kuti siku la fetereza lija logula lija akumagula anthu okwanira 40 60 kumene achoka sakuziwika. Komanso ena akukanizidwa kunena kuti ngati mukufuna kuti mugule fetereza ndiye kuti mupereke kaenda ndalama. Zimezi zikuchitika kwambiri madera onse, kuThyolo, kumulanje, kuchirazulu, kumachinga, kuzomba, kumangochi, madera onse. Even mulilongwe zikuchitika zimene zizi anthu osauka aja munawakonzera ka package kawo ka fetereza akukumana ndi mikungirima. Ena ngati mwamwayi agula ndiye kuti apereka ndalama so zaphwamwamwa. Iyayi ena kumapezeka kuti zina lawo lagulidwa kale, anthu ena alipanga kale, alilowesa kale mu system. Izi ndi zimene zikukhuzana ndi nkhani ya fetereza. Anthu akudandaula koopsa. Nangofuna kuti aboma pamene mukupanga chinkondwa chanu mudziwe zimenezi. Lero tikukambirana nkhani za tolgate kunena kuti ndi chiganizo chabwino inde boma lina lilonse kapena ziko kumakhala ndi department chimachidwa kuti ya roads fund imene imamanga matolgate ndi cholinga kuti mwina ambiri samaziwa tolgate cholinga chake ndi magalimoto aja akamaenda pa nsewu azilipira kangachepe kuti kangachepeko azimangira misewu. Iyi ndi programu yabwino kwambiri, ganizo labwino kwambiri. Koma funso nkumanena kuti kodi kuno ku Malawi tolgate imagwira ntchito yanji kuti mukayifike size supano chosano pa mitengo yakale ja 1000
ma 2000 ma 4000 ma 8 kukafikana kukaengezera times 200%. Kodi misewu yathu yochoka ku Blantyre kufika pa Chingeni kupita kudeza kufika ku Lilongwe ndi kuchoka ku Lilongwe kufika pa Kalinyeke kufika kudeza kufika ku Balaka kufika ku Blantyre, misewu yathu over the years yakonzedwa ndi tollgate. Chifukwa ndalama zimene mukananena kuti tollgate yapanga mabiliyoni mwakuti ndiye tikukamanga ina kusalima, tikukamanga ina kuzalewa, tikukamanga ina kunzuzu, zikanakhala zomveka. Koma mupano pa mukukweza tollgate punishing the same motorists. Palifaje m'malawi muno pali misewu ina kulibe kuma tollgate, anthu ena amaenda ulere kuchokera kulimbi kufika muzomba kukafika kumangochi, uyu akhuza kungozera Monkey Bay, uyu Goromoti wakafika kusalima wakafika kulilongo opanda kulipira tollgate. Koma amene amayuza misewu imene iyi yochokera Blantyre Lilongwe Blantyre, anthu akudandaula koopsa kunena kuti ndi mmene ili nkhani ya economy muno Malawi, ndi mmene kwacha yavutira, ndiye mukamuchajeso munthu na ndi ndalama ina ya pa tollgate. Imene iyi ndi ganizo lokuti simunaliganize bwino, anthu akudandaula andi chabwino kukweza kumuka na kweza, koma pakuoneka kuti ndalama zimene akupereka anthu pa tollgate zikugwira ntchito yabwino, zikugwira ntchito yokonzera misewu. Koma misewu yathu pakali panopa ndi death trap. Anthu ambiri akupanga ngozi misewu imene iyi, makamaka nsewu ochokera pa Kalinyeke uyo kumakafika ku Lilongwe, kuchokera pa Kalinyeke kumakafika pa Chingeni, kuchokera pa Chingeni muyende sewu umene mukafike nawo ku Blantyre. Ndi death trap, misewu si kukonzedwa. Andi chimene chaona ine ndichonena kuti inu a Roads Fund Administration ndi bungwe lokuba kwambiri, bungwe limene lingodya ndalama za anthu za tollgate, palibepo meaningful development imene mukupanga. Andi ndikulakwa kwambiri kumachita punish anthu amene amalipira misonkho yambiri. Izi ngati aboma simumva, izi ndikukuuzani lerozi muona zimene anaona anzanu a MCP pamene munthu wapunthwa ukamadusapo anzeru umadumpha. Izi zopanda kupanga zinthu opanda consultation izi zimene zipamawa zizakupwetekani 2030 tusikutali 2030 ndipo sachedwa pompano. Anzanu aja samamva kuwalangiza, samamva imene iyi ya tollgate ngati simusamala nayo ikupwetekani. Iniyo chimene mukanapanga boma la nyuwani ili mukanapanga ma project. Anzanu maiko ena amakupeza anthu olemera, vuto lakuno timafuna tizipanga zinthu patoka. Ena amapeza anthu olemera ndikuwapasa ntchito kunena kuti kati mangireni tollgate kuzomba, inu mutolera mwina kwa zaka ziwiri mutenge ndalama zanu. Mukati chonja akuchita handover kuboma, kati mangireni tollgate nsewu opita ku Kasungu, inuyo muzatolera ndalama zanu kwa zaka mwina 4. Mukati ichi muzachita handover kuti kuboma kamangeni tollgate nsewu wachinji. Anthu amene ochokera maiko ena kuchokera ku Mchinji kapena Zambia ndi maiko ena azilipira. Mukati chonjo ndiye kuti mupezeka kuti ziko lino litukuka, koma kaka mufuna zinthu zonse muzipanga nokha. Zimene zizizi zizakupwetekani. So anthu ambiri akudandaula ndiyimbira mafoni across this country, even akunja, kunena kuti akalindolankhulaponi paja mukuziwa kuti nthawi ina tinamenya nkhondo imene ya tollgate. And ma tollgate wati mafuna kuti azikhala ochipa even 500. Kodi magalimoto amene amadusa pamene paja atakhala kuti anthu ali serious, ziko lili serious, olo kumalipira 200, ndalama ndizingati zikupangika. So don't punish Malawi innocent Malawians chifukwa cha kulephera kwanu kwa Roads Fund Administration. Mwalephera kumanga tollgate kuje nokukusalima uko kuna luva ukoko mukungoti atifuna timange tollgate ayi pakana lero misewu yonyasa kwambiri. Taenda ni sewu umene uwa ujeni wa Goromoti mukafike kusalima Chingeni muone magalimoto angati aphulika. Tatenga ni sewu umene wapa Kalinyeke kufika ku Lilongwe Blantyre muone mene magalimoto akuphulikira. Nderero muzika kweza tollgate imene ngati simuisamalira ikupwetekani. Nkhani imene ikupita kuboma mama wa uno ndi ya zimene zikuchitika ku khoti.
anthu ambiri akufunsa kuti kodi zikuchitika ku khotizi malamulo amene anayamba liti, chifukwa chiyambire ni dziko la Malawi malamulo onena kuti munthu akalakwa akamangidwa ni mulandu woyamba, wachiwiri, wachitatu ndi kupereka order kuti asazamangidwenso. Izi ndi zoyamba mu administration kapena mu dziko lino. Anthu akudabwa kunena kuti kodi malamulo aziko akupita kuti, nanga Malawi Law Society mukupangapo chani, nanga inu a Chief Justice mukupangapo chani, nanga inu maloya osiyanasiyana mukuiona crisis iyi, nanga uyuyu Attorney General ntchito yake ndi yachani. Kodi kukaperekedwa order masa Attorney General amapita ndikukayichita vacate, chikuchitika ndi chani? Anthu amva chisoni kunena kuti munthu wina ali pa mulandu wokuti afuna akuganizidwa kuti amafuna aphe munthu, akhoti amuchita free, ndikunena kuti amene musammangeso paja kunaperekedwa order. Awirire serious as a country. Ndiye kuti tikuli buno Malawi muno aliyense azipanga zache, mulamule kunena kuti aliyense azitenga mpeni, aziphanzache, azipanga chinechi chonse olo mfuti, malamulo kuno kulibe. Ndizomvesa chisoni andi izizi inuyo akuboma ngati simusamalira nazo, milandu yonse ndikusimikizireni muzingoluza. Olo umene uso wa anthu awa akuluakulu andalewa musayembekezere kuti kukhala mulandu. Muona posachedwa pombano mwinaso within 2 weeks anthu ena aja amene akuganizidwa milandu yopsa ija akutuluka. Ndijati manena kunena kuti milandu kapena ku khoti kapena ku polisi ndi kwa anthu osauka, anthu olemera si kwawo, anthu andale si kwawo. Izi zimene mukupanga inu aboma kapena iniyo mukupanga aku makhoti mukuyenera musamale kwambiri, chifukwa posachedwa pombano kuno kumalawi kuzakhala constitutional crisis. And yet we have got Malawi Law Society, we have got Attorney General, we have got mkulu ona za milandu kumakhoti, komanso tili ndi mkulu ona za milandu ku polisi. Kodi inuyo simungapite ku khoti nanunso ndikukapereka madandaulo anu ndikuchosa zimenezo? Kodi zimene zikuchitika zimukufuna mukonze ziko lanji? Ndi ziko lanji lokhala ungovernable, aliyense azingopanga zache abasazi. Ndiye kuli bwinoto ena feso tikanaziwa bwezi mati kumapita ku khoti kukatenga chireso kuti tisamamangidwe. Andiso mwinaso Malawi onse angotenga chireso kuti asamamangidwe, aliyense azipanga zache, azipha anthu, aziba, azimenya anthu mmene angafunire. Chifukwa ndiye kuti mwayambisa ndi inuyo akuluakulu akumilandu kunena kuti Malawi muno munthu akamangidwa ngati akupanga zonyansa asamamangidwe muzikatenga zireso. Iyi ndi constitutional crisis. Sikunake muzandivomereza Malawi muno mutayambika ziwawa, mutayambika nkhondo, chifukwa pali ena selected few amene ayenera akhale osamangidwa. Kupita kundende kujako within a week atulusidwako chifukwa cha corruption. Kupita kundende kuja atulusidwako chifukwa chakuti iwo ndi olemera komanso ali connected ndi anthu andale. Yeti anthu osauka akuzunzika mundendemu. Munati mukhale ndi inspection tour yanu muyang'ane mene anthu alili mundende, mukapeza kuti anthu ambiri even olokhomo la khoti sanalione. Mulandu wawo kufunsa kuti bwanji ala ineyo napezeka ndi malaya a munthu, ati ndiye basi naba, ndiye basi to andisunga kunoko chaka chino cha 4. Mupite mundende mukamve mene mavuto alili mundende, anthu okuti enawo ndosalaka ongonamiziridwa. So izi mwayamba izi zomanena kuti munthu amene isi tingammangeso anamangidwa kale. Guys, are you really serious as a country? Munthu anapha munthu anakha panthu, ndiye mukanene kuti amene iyi uyu sitingammangeso amangidwa kokwanira. Are you really serious? We are a joke as a country. Born Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.